Carl Banaw, iingatan ka. Mag-end ako, thank you, nakaliman ako ka oras. Salamat kayo sa inyo. Thank you so much, guys. Mariam Bali, Ricky, Bunso Urunan, Gospel Mill, Bra Garcia, R.A., Ma'am Alanil Ilederos, Ate Lilian na natulog na, Lauren Nell, Palabe Vlogs, Beetroot Stories, Bella, Shanine, Marlo TVs, thank you so much. Insan, Peter X, thank you. Ma'am Lucia, Pinay Mama in Europe, The Bud Files, Tito Rex na nagpa-member, thank you so much. Sir Lico, salamat sa tambay. Ma'am Ella, salamat sa pangapaninja ninyo. Thank you so much. Ma'am Lucia. Sir MMD, Mitch, Ma'am Honey, salamat. Iingatan ka, aalag. Be, paminaw ng tingos mo. Ma'am Honey. Yatis man. Pagbaw, ting ako. Suhi ako ba? Iingatan ka, papatayin kita, papatayin ka pa. Salamat sa inyong natambay diha. Kisa man na diha. Okay, akong bukas. Pagmamahal. Salamat. Thank you kayo. Mag-i-end na tayo, guys. Salamat sa inyo. Luz, natulog na ka, Luz. Salamat. Thank you kayo. Mag-i-end na tayo, guys. Salamat sa inyo. Luz, natulog na ka, Luz. Baro ko ulo ba? Mag-end na tayo, guys. Ma'am Ella, mag-end ako. Mitch, Sir MMD, Busfield, Sir Lico, Ma'am Lucia, Insan, Bella, mag-i-end na tayo, guys. Salamat. Sa nagpa-member, Tito Rex, Merry Christmas, God bless you, ingat. Stay healthy, yun. Salamat sa pa-member. God bless you. Thanks for the blessings. Yatas man. Bogbog, boy. Lagi mo man. Naputol lagi. Naputol lagi. 3 minutes raw. 3 minutes na siya. Iingatan ka, aalagaan ka, aking inay, ikaw ang pag-asa. Ayun, magkuha na ta, guys. Ma'am Honey, mag-in ako. Salamat ha. Salamat kayo sa paharang. Pasensya na og naulit ka sa harang. May gani kayo, ano yung mag-ipitlok. Mag-in na ta. Salamat. Ma'am Lucia. Natulog na si Ma'am Lucia. Amerika. Sa oras sa Amerika ron. Buntag paod ko. Salamat kayo sa nagstay. Thank you so much. God bless you guys. Mag-i-end na po tayo. Bye-bye.